Le canton à l'Evravegman, da canton est skignan. Skignan tout pezoamant da l'Evravegu al ar département. Mon veo prezegenou ur wech ar miz, diwar den temou a zoniamet gant breiz, vel just, pe brezhoneg pe galek. Diskouezadegou zo tremen e vel just, zavet gant em peget, bodadoulen veie, redelar mem eustra e ul ler a bouez vid breiz a bez. Ur neus kemet ul ler vese mar vro. Da la rede ve kavet ler youal gant l'ur youn brezhoneg da skouer, mais peso man tout d'entre war man, quoi. Tout pez ven bannet brezhoneg zo war man. Miz Gwen Golo diwean, oa belar edim gant an departement, gant an dilenidi, e vije zered al ler, peguir sanset neus ket trawar a dido tremen, pez mem komprenet ni, mais oa un affaire arrand meken e gwirionne, e gwirae oa question da espern 30.000 € ar bla. Pez ne ket kalstra. Vraiment zo tanzorioù, quoi. Hag an dun, ne war an kred a war zo deus al lerman, quoi. Pez zo dommaj mem eustra, quoi. Halfe zervij d'an holl.